Lasi Mikir pu alamthe nangkeklang American Baptist Mission atumsi ke-irpon pusi penang an kethek kere atum ke kaningjepon. Lapen ke penang an atum kipupon atum abangke parok Assamese atumsi ke-irpon pusi kipu. Bonta labangso Mikir pu alamthe Karbi Lampuru, Phurkimo lapen ke ason ason lo athui along ketokpon thekpon longle. Lasi sai jokjesi kaprek akhei atum Mikir pusi nanghangdetlo. Penang an atum kipu Mikir puke parok atumsi nangke-irpon pu. Athe hako ahut Karbi Anglong along phiju dopik. Laso pen ajok inut amonit inglong pen thoi nangsunlo, meng kalu nangkiri aphan. Laso meng nangkiri ahut parok akhei atum aphan chetonglo, parok atum arjulo, nangli ke kopi akhei lo pu. Anke Karbi amonit abang alam bujidundedetlo, chethakdun thekthedetlo. Sitame alang meng si kiri dam pen apotsi meng kiri pusi chethakdunlo. Ladak pensi parok atum abang meng kiri pu pronounce dun thekthedet amatsi Mikir pusi hangpondet puta labangso alam chethangpon. Bonta 1975 ahut pen ke Mikir pu nahok aphurkimo alo athui along ta ketok kavedet pen ajok Mikir pu alamthe abangke chehang longledetlo.